Akimi lo yo dei. Lapen la-an sose nangpang-e apot, la-an sose nang lasting dunnon lapen un-an nanghevengpo. Nangpachat. Un-an nangpachatpo dei. So, hello family. Angton aphanta adap keme kardom dei ho lapen non abang lo pulo tangte netum hedi, Arnam aphan nethondunji pu jo lahai he. He anke apple, angur sob do-etlo dak. Lasi non abang ke hadak he, ha mondir along an kapale pu pulo. Lasi nanglang-an bomlo dei. Yo lahai hormu hedi ekdom olai thai along pare non eponpo. Atumi si namdun he ma. Adi ko. Tumi si namdun he ma. Dah. Chalo. Tumi si namdun he amatsi atumi abang a vlog shoot apor avedetlo mane kelak ong hedi. Amatsi nonsi a vlog shoot pin yo. Dah, nang din te. Oh, lapung lang. Hormu thap tangthai ja tangthai le non abang lo pulo tangte lapen nok dolo yo. Hormu lahai apple, angur, Supreme do-etlo angton ta. Oh, puja ke. Damlo guys dei, lasi mo hadak lang-et hedi. Nangthan thupo, mate nangpaklang thupo dei, lapen jo. Super bike aphanta pang-e leplo. Pini lo pulo tangte non laso hormu ta phlokpo dei, akimi lo non lo ladak kerakpo. Abang ke nangle-et jat-etlo yo, ladak he. Arnam kardom adim along an nangle-etlo. Lapen puja ke yo, a-ong pensi dorap linlo. Hai pudunlo ja. Arnam chardom dunji tho lake. Ne abang ke pipi dong ne ho lep dunji hedi. Dah, ada. Dah sandal ke salam jabo. Pipi dong lep dunji ho dei. Nangpaklang pon bompo, rui bap do, narikol. Hai lo bom, ne pharma ne, lasi nanglang-an bomlo dei, don atum. Oh, osomar atum ta dopik yo. Yo, don atum non ke ladu bonai le yo, halason he. Son ma kedok po jo anta la. Ladu si marlo. Lapen hedi, mo narikol rui bap lahai lepdun-et jat tang-etlo, non abang lo pulo tangte. Lapen yo, langmepiklo ma anke. Pare non hedi la ta phlokpo. Laso alek abang ta lake ban onglo mati. Non akimi lo anke kapa-ipo. Langmepikpo dei. Pini la parbai hedi. Labang phlok yo. Abu ta phlok ning bo. Ha? Abang ke akimi lo yo dei. Lapen la-an sose nangpang-e apot, la-an sose nang lasting dunnon lapen un-an nanghevengpo. Nangpachat. Un-an nangpachatpo dei super bike. Kali lo ante lake heveng nangpo ke ante. Papang-e ta papang-epo, heveng ta hevengpo. Dei, don atum. Aduh, peng hoi sabi. Anta tila ingtip nanglang bon la he. Lason mo kui la ho, la super he. Mane dingchet, hini bak ingtip nanglang bon. Rak-etlo pu ya he. Alek abang he. Lapen yo. Amo pen neli pubom hedi hini ingtip nanglang pu thik ta thiklo yo, ene lo kimi, kimi hedi loss detlo yo. Ne, yo, kangtiplo pulo tangte lahelo yo. Kangtip. Neli la order ke Flipkart along pensi order he. Mane sabso stylish chet ti la vekdun choklo te hedi. Super bike abang sabso ako ara je langthume chet ta. Neli ko-an ma kapang-e la-an lo, latum ta langmepo. Lasi pang-e nangji dei, don atum. Lahelo yo, hom ke arum si koiroklo yo. Akam avedetlo yo. Oi, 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 tha, tha. Chardompo. Guys, non abang hedi, prasad chopo pulo yo. Lapen yo, prasad. Lake nok lo, lapen prasad dak mix lo he. Dolo, ruibap do, apple do, angul do, dolo. Ke lapu dak abang apple yo. Dolo ada. Hedi, nanglang-an bom. Abostu ong ong hedi nangthan-et un-edetlo mane dak mixture mati. Dopik ason. Chome put ta hi-et jat-etlo guys. Lapen yo hon ta kok-etlo guys. Ke non abang hedi, a-ok apran abang sapso chet pu lata. Seta ili kachere pon ta kenangsot lo hedi. Arnam ardom pi-et jat-etlo pusita. Emena jongsi safety use ponpe pulote hedi, avelo nangchere un thekthelo. Dei, arnam le do pusita hedi, ili ta langpon chet nangji ho, don atum. Langponpe pin pulote, avelo lake ra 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 ra, chingkoi rup rup, chingkoi rai rai. Oh, don atum lapen epok thelok ke ave pin lo kethipo, masi. To ve pen ta hedi an choche pin lang, hem asor abang hedi nangpacholongledet, mo penap ke mondir dun nangji pu masi hedi, an nangpacholongledet. Non hem damdet ta an ne chodam longle pine portha si hedi, karnui pu, portha si kechui pu. Iduk do guys, arnam achordom ta. Reng mesen si, reng mesen si. Pilo nangcho ke? Ha? Akedok. Akedok kon ma. Hit. Nang song kecho-etlo nang e. Hi, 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 pithan de. Yo guys, asong kecho-etlo la akedok cho-ong hedi. Joklu ke. Nang tin. Chore ri dei. Okay, don atum jo non abang ke prasad chothulo. Puja ta prasad choloklo di ja. Ja. Laphan English pen kosonlo pupu ke? Banana. Banana. Anke laphan abang ho? Apple. Apple. Wah, lan. Hek su obo. Smart pupu, puja na. Puja sa obo. Angul ha. Nai ho. Angul pu kali lahan English pen koson nang ta? Angul. Angul pu kali grape pu lahan ni. Dei. A few moments later. Angdet pen jo non abang ke himsi porotha. Portha chopangdang pu non abang ke. Yo. Moi bela an dik tik ke jat ta choche te ho. Di. Non abang e lalo yo kechopo. Aning chir sop lo guys. Yo, non na. Portha simar pu pulo. Aning chir onglo. To ve pen ta cho chini tume, amatsi non adap an thai di sa sun ta junja mo hala dak. Prasad he. Prasad chochom an chotlo. Non ye. Non apor abang lo pulo tangte 12:33 lo yo don atum non abang ke. To nanglang-an bom. Lapen so video abang ke non masi upload dam phiji pu un-e un-e ne editing ta apor cho mati di masi editing un-e un-e ne. So don atum non abang ke men ejat-etlo yo netum ke lapensi portha cho lapen yo. So long. Hai, hai pudun no. Ladak masi a video ta kejutlo, lasi penap a vlog along chetong penang. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kangchir onglo de, don atum video ke shoot apor avelo penap shoot thunanglo. Non abang yo, portha cholo yo. Lake amo first ta anta hedi. Cho-etlo lake plang tri dak dolo cho. Bye bye. De ho.